Nüüd läheme järgmise piduliku osa juurde. Meil tuleb see lind täna teele saata. Tsirk lendab Abja palujalt Udmurdimaale, Paiterekki. Ja linnu üleandmiseks palun lavale Soome-Ugri kultuuripealinna eestvedaja Mulgi Kultuuri Instituudi juhataja Ave Krenberg. Kahjuks on saabunud meie jaoks kurb hetk, et kahju on loobuda meie linnukesest. Ja see linnuke lendab nüüd Udmurdimaale, Paiterekki külla. Praegu ma kutsun lavale linnu ema Alli Laante, Mulgi vanema Arvo Malingu ja Mulgi vallavanema Imre Jugome. Võta see linnuke enda üles. Aga minge sinna lava. Ma kutsun Udmurdi esindajad lavale. Oma laste eest tahaks öelda, hoidke teda hellalt, aga ärge kinni hoidke, laske ta lendu, nii nagu meie lasime. Ekraani peale ka tervitus Paiterekki külast. See on videona. Ja me ütleks mõned head sõnad ka veel kaasa, nii nagu täna siin on öeldud, et meie jooks kurb hetk, teiselt poolt ka rõõmusetk, valdavalt ikka rõõmusetk. Me oleme saanud aasta aega seda kultuuripealinna tiitlit kanda. Me oleme kannud seda uhkusega, nii nagu väga hästi võttis kokku just eelnevalt näidatud film, siis tõepoolest aasta jooksul on tehtud väga palju erinevaid tegevusi, mida ütleme võib-olla tavapärasel kultuuriaastal ju kindlasti siin aset leidnud ei oleks. Ja eriti me peame ikkagi arvestama, et lisaks veel selles tervisekriisi olukorras. Nii et Abja palujaja tänab, Mulgima tänab ja me soovime Paiterekile seda sama, mida meie siin kogesime, neid põnevaid sündmusi, seda avastamisrõõmu ja põnevaid kohtumisi põnevate inimestega. Teeme kultuuri! Aitäh! Eestlase Mulgi Seto ja kogu Soome-Ugri rahvas. Palla tervitus teile Soome-Ugri kultuuripealinnas Paiterekk. Džidžbureš gažano Mulgi Seto Estonno vanpino gorkalaik. Pošno džirdit sala Paiterekk vulče beretja finno gorkalaik len šurkarištis. Gažano Abja
Paulo jäänu uskalõik, mis šumpot saapu mitalome finougortila burdujes, dan jäskumon mulgi kalõik kies. Bad džim tau, bude sarstože čaklame, kõtse bad džim užrad jädeno lõštidi mulgi kalõik lõš, lulče beretseno kõlze utjon ponna. Mino baiterek kalõik, tõršome bude sarstože põrtem užrad jõs lõštine. Но тужгезно баджим малпанмы, вань финоугор лул чеберет я шорка рычкала кёсты, байтерекын люканы. Вань делот ледлы тазалы, ажланяс джичезлы оско, трос арьёс. Малпачкомы инмарен чош ваньмыс пырмос. Тау вань делы, кин юртета баджим ужрадмес нуны. Чебе финоугор кылёсмы, Трос арьёс чужи, меду озыно, чузьяч кузы, дунь не вылы. See oli siis tervitus udmurtide poolt. Tsirk on Mulgimaa poolt üle antud. Laseme siis mulgid lavalt ära. Jätame lava udmurtidele. Ja neile, kes ei saanud nüüd udmurti keelest aru, ei ole hullu. Kohe räägitakse see samane tekst eesti keeles. Ja. Nii, video tervituse teil tervitas teid. Baitereki külavanem ja Baitereki kultuurikeskuse juhataja Vitali Tarassov. Seejärel oli muusikaline etteaste, kus esines ansambel nimega Invis, mis tähendab eesti keeles horisont. Nii, tekst oli selline. Tere kallid mulgi, seto, eesti ja kõik fenno-ugri rahvad. Palavad tervitused Baiterekist, kultuuripealinnast. Lugupeetud abiapaluja rahvas, suurima rõõmuga võtame vastu auväärset sirgu Mulgimaa rahva käest. Terve aasta vältel jälgisime, kuidas te korraldasite tähtsaid üritusi ning tegelesite mulgi keele ja kultuuri säilitamisega. Ka meie, Baltereki rahvas, püüame samamoodi tuleval aastal korraldada erinevaid põnevaid üritusi. Kõige suuremaks sooviks on kõiki teid näha ka Baiterekis. Soovime teile tervist, usku tulevikku, palju aastaid. Jumala abiga kõik õnnestub. Suurimad tänud kõigile neile, kes on abiks ja toeks tähtsa soome-ugri liikumise eestvedamise eest. Las ilusad soome-ugri keeled kõlavad veel meie maal kaua-kaua. Tänasel udmurdi keele päeval. Nii. Ja nüüd me kutsume lavale Seto esindaja. Mm-hmm.
Ja nüüd sellel hetkel annab udmurdi rahvas sirgu hoidmiseks setodele. Mulgi vanem soome-ugri kultuuripäälinna rahvas siin abia palujah. Ka seto tundva tämbe suurt tuhkust, et see tsirk on saanu linnada sii Mulgimaal. Meil on tekkinu läbi soome-ugri kultuuripäälinna aastaka vahtsõne ütisosa. Me oleme mõleba hoitnu aastakaigo so tsirku. Mul on hää miil, et ei olet saanud jagada oma kultuuri tõisi soome-ugri rahvidega, et ei olet so tsirgujaost hoitnu vallale värehti, oma kultuuri värehti, oma keele, oma rõivide, oma uhke süeme ja antnu tuud kaia ja näte ka tõisile rahvile ja läbi tuuga hoitnu umi inemeisi oma kodokandi küle. Mi võttas jo tsirgu ja viida udmurdimaale lähko vahe. Aituma teile! Tšagaljotist, helle, lõlle, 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 l
soome-ugri rahval jõudu vaia. Helle, lelle, lelle, soome-ugri jõudu vaia. Helle, lelle, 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 lelle. Et noid katke ületada. Helle, lelle, lelle, et noid katke ületada. Helle, lelle, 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 lelle. Hüve juukiana päälikkel, helle, lelle, lelle. Hüve juuki päälikkel, helle, lelle, lelle. Helle, lelle, lelle. Meid ei ole õnne miljon, helle, lelle, lelle. Meid ei ole õnne miljon, helle, lelle, lelle. Helle, lelle, lelle. Meid omineb kui 25 miljonit, helle, lelle, lelle. Meid omineb kui 25 miljonit, helle, lelle, lelle. Helle, lelle, lelle. Tšaka juuki on maast madalast, helle, lelle, lelle. Tšaka juuki maast madalast, helle, lelle, lelle. Helle, lelle, lelle. Siis mi hõimusava väega vaprast, helle, lelle, lelle. Siis mi hõimusava väega vaprast, helle, lelle, lelle. Helle, lelle, lelle. Sa oled tavaline tsirku, helle, lelle, lelle. Sa oled tavaline tsirku, helle, lelle, lelle. Helle, lelle, lelle. Oled soome-ugri muinast tsirku, helle, lelle, lelle. Oled soome-ugri muinast tsirku, helle, lelle, lelle. Helle, lelle, lelle. Mõistad kõiki ugri kiili, helle, lelle, lelle. Mõistad kõiki ugri kiili, helle, lelle, lelle. Helle, lelle, lelle. Tervise viisa paiterjakki, helle, lelle, lelle. Tervise viisa paiterjakki, helle, lelle, lelle. Helle, lelle, lelle. No nii, aitäh juba. Ja väikene keele oppus, kui ma mõne aasta tagasi käime hüvi sõpruman Paiteräki küla Alnassi kandi maal ja siis oli seal ütle memmekese ja ma küsin memmekeste käest, et opake mul murdikiilt. Ja no ütle mul, opsi mul ütle lause ja siis ma proovi kõik tuu perra ütelda. Ütle. Mi pane praegu tsirgukese siia sama postamendi peale, pärast kui Setomaale läheme, siis võtame ta ütten ja sealt ta läheb siis juba Udmurdimaale edesi. Sirgu teekond on nüüd siis selgeks saanud, et Seto tõivad ta ise sinna Paiteräki külla Udmurdimaale. Sellega on soome-ugri kultuuripealin 2021 Sabjapalu ajal oma lõppu saanud. On jäänud veel tänusõnad. Ja tänusõnad ütleb edasi Murgi Kultuuri Instituudi juhataja Ave Krenberg. Oleme täna palju rääkinud meeskonna tööst ja kõige olulisemad ongi need inimesed, kellega sa koostööd, neid märkad, väärtustad. Ja ma kutsun siia lavale Soome-Ugri Kultuuri pealinna meeskonna liikmed ja Mulgi valla vanem Imre Jugomäe annab tänukirjad järgmistele. Reimanni Marko, Bergmanni Taavi, Killi Kaia, Vihmani Annika, Rei Kerstin, Leskova Piret, Laante Alli, Tauli Ants, Põltseppa Margus, Uibo Puuraili, Mäkinli Tuuli, Sülla Timmo, Liivsoni Liana,
Pedaja Laine, Seppä Lauri, Ilves Kristi, Saarela Mari, Sikka Ivi, Loode Oliver, Ruukeli Aivar. Nii. Aga tulge nüüd, palun. Selle järjekord lihtsalt anna praegu. Tulge kõik lavale. Nii, tulge palun kõik lavale. Täna osadel meeskonna liikmetel ei olnud võimalik siia tulla, aga ma südames tänan kultuuri pealinna aasta jooksul oma meeskonna liikmeid, sest ilma nendeta ei oleks toimunudki kultuuri pealinna aastat, sest me oleme olnud selle aasta jooksul üksteisele suureks toeks ja abiks nii rasketel hetkedel kui rõõmsatel hetkedel. Aitäh teile kõigile südamest. Ma tänan teid kõiki. Ja ma kutsun lavale Fenno-Ugri asutuse esindaja, juhataja Kadi Raudalaiseni. Seiske laval. Ma tahaks ka kõneleda siis. Ütle siis. Oota, me räägin ise ära kõige. Hea Soome-Ugri kultuuripealinna korraldustoimkond ja Ave, mul on hea meel tervitada ja tänada teid Fenno-Ugri asutuse poolt. Fenno-Ugri asutus on organisatsioon, katusorganisatsioon, mis ühendab peaaegu kõiki Eestis tegutsevaid Soome-Ugri seltse, kultuuriorganisatsioone, haridusasutusi, mäluasutusi, loomeliite, kes kõik peavad oluliseks koostööd Soome-Ugri rahvastega. Ma arvan, et paljud neist on kaasa aidanud Soome-Ugri kultuuripealinna ettevõtmistele ja kes ei ole, on vähemalt nendes sündmustes kindlasti osa saanud. Ja kõik on öelnud, et need on väga suurepärased üritused olnud. Täna hommikul tuli mulle meelde millegi pärast Andrus Kivirähki romaan Siniste sarvedega loom, kus kunstnik Oskar Kallis mõtleb nii. Kui kergesti võib kaduda üks rahvas, eriti väike rahvas. Kui hõlpsasti võib hävida maa, eriti tilluke. Aga kui me seda ikka ja jälle päevast päeva väsimatult üles joonistame, siis muutub ta sellest aina tugevamaks, aina kangemaks. Teda ei ole enam nii kerge unustada või olematuks muuta. Püüdes pildile maastike, inimtööppe, toome nad ära. Toome nad üha rohkem nähtavale ja päästame nad. Oskar Kallis jäädvustas piltidele Kalevipoja müüte. Teie, Soome-Ugri kultuuripealinnana, olete toonud aastavältel nähtavale suure hulga mulgi mustreid, aga selle kõrval ka palju enneolematut, palju enneolematuid. Tikkandeid, rahvarõivaid, joonistusi, maale, maitseid, mis kõik on aidanud Udmurdi, Mari, Ersa, Komi, Karjala ja paljude teiste Soome-Ugri rahvaste kultuure tuttavamaks ja märgatavamaks muuta. Suured tähteile selle eest. See on Soome-Ugri kultuuripealinnade üks oluline mõte. Kuid veel olulisem mõte peitub minu meelest nendes kahes hõimu vaibas või kultuuripealinna vaibas. Sest nii nagu neid vaipu on kudunud sajad inimesed ja sellest on saanud tohutult pikad, tavatult pikad vaibad, nii on kultuuripealinna meeskond suutnud põimida ühte väga paljude inimeste südamed. Ja ma usun, et need sidemed on tihedad ja need kestavad veel aastaid. Ja muutavad nähtavaks kogu meie Soome-Ugri pere. Aitäh teile selle eest!
Mulgimaal tehakse alati palju kultuuri. Ja täna siin laval meie ees on üks osa, ütleme siis tuumikgrupist, kes vedas Soome-Ugri kultuuripealinna aastat. Teeme veel kord kõigile neile ühe suure aplausi ja samas teeme aplausi ka kõigile kultuurikorraldajatele ja huviringi juhtidele, kõik, kes me siin Mulgimaal ja Eestimaal üldse seda kultuuri loome. Nii et aplaus! Nii nagu siin oleme ka ennist öelnud, et kõige olulisem on need asjade juures meeskonna töö. Ja ma mäletan väga hästi, kui meil oli esimene koosolek Abe kultuurimajas, meil Ave sinna kokku kutsus ja Oliver Loode tutvustas meile Soome-Ugri kultuuripealinna liikumist. Me arutasime seal ja ma mäletan, et Ave lause oli järgmine. Et me kindlasti peame seda tegema, aga see tähendab väga palju tööd, väga suurt vastutust ja me peame seda tegema ühiselt. Me peame tegema ühiselt, meil on vaja meeskonda. Jah, Ave, sul on täiesti õigus, seda meeskonda on vaja. See meeskond on täna siin lava peal, aga lisaks meeskonnale on vaja ka ühte juhti. Ühte juhti, kes omab terviklikku ülevaadet, visiooni, mõtteid, ideid. Ja meil on see juht olemas olnud. Ave, suur aitäh sulle, et sa seda kultuuripealinna aastat oled meil vedanud. Mulgimaa tänab sind, Abe Paloja tänab sind. Ma tänan, aga ma kutsun veel Kultuuriministeeriumi esindaja Anneli Reima lavale. Nii tervist, armas rahvas, hea kultuuripealinna pere, kultuuritegejad nii Mulgimaalt kui Setumaalt, lähedalt ja kaugelt, head hõimuliikumise sõbrade toetajad. Mul on siiralt hea meel olla täna siin ja öelda ka omalt poolt suur aitäh, sest kogu selle kultuuripealinna tegemiste peal on ka meie kultuuriministeriumi silm olnud terve see aasta. Oleme Avega rääkinud pikki jutte, mõelnud koos, kuidas asju teha. Ja mul on hea meel, et see kultuuripealinna tiitel oli siin Mulgimaa pealinnas samal aastal, kui toimus 8. Soome-Ugri rahvaste maailma kongress, nii et põhimõtteliselt toetasite ühteist. Ja kultuuriministeeriumi ülesanne alati on olnudki ju aidata kaasa hõimuliikumisele ka riiklikul tasandil, sest kõik meie kultuurilepingud nii Ungariga kui Soomega kui ka Vene Föderatsiooniga tegelikult sätestavad ka seda, et me toetame hõimuliikumist piiride üleselt. Igal juhul palju õnne uuele kultuuripealinnale Paitarekis või Mordimaal ja suur aitäh teile, kes te tegelikult kodaniku ühiskonna tasandil hoidsite kõrgel Mooma Mulgimaa lippu, seda imelist kaunist lippu, mis annab suurt väge, annab lootust usku, et see Mulgimaa on üks vägev kant, kuhu tullakse hea meelega vaatama teie käsitööd, teie vahvat loodust, inimesi siin, et see andis nagu sellise positiivse tõuke ja tõstis ka kõrgemale seda piirkonda rohkem nähtavaks. Ja hommikul oli siin laval kultuuriminister Tiit Terik, aga ministri poolt on siis antud mulle selline väga tähtis ülesanne, et anda ka edasi ja üle tänukirjad kultuuripealinna juhile, Avele ja tema toetaja meeskonnale. Ja nii loen ette tänukiri
Ave Kreenberg, Mulgi Kultuuri Instituut, tänan pikaaegse Mulgi murdekeele ja kultuurielu hoidmise ja arendamise ning Abja Paluoja soome-ugri kultuuripealinna aasta eduka elluviimise eest. Õnnitlen Mulgi Kultuuri Instituudi 25. aastapäeva puhul. Tiit Terik, kultuuriminister. Palju õnne! Aga üks tänukeri on veel ja see on Mulgimaa arenduskojale. Palun siia Mulgimaa arenduskoja juhti ja loen ette ka teksti. Tänan teid hea koostöö eest. Õnnitlen Abja Paluoja soome-ugri kultuuripealinna aasta eduka elluviimise puhul. Tiit Terik, minister. Et tänulilled on sellised sügisest värvi, et Tallinnas tegelikult, kui me hakkasime sõitma, oli sügis ja kui me tulime siia Abja Paluojasse, oli talv. Et selline väga tore, et olete ka aastaaja sees meist. Aga selleks, et see mulgi vaim, vägi, keel ja kultuur kestaks, siis öeldakse, et tühi kotte seisab püsti ja mul on üks vägev korv teile üle anda. Tänuks! Igal juhul suur aitäh veel kord ja südamest tänu selle toreda aasta elluviimise eest, millest me kõik omamoodi osa saime, kes lähedalt, kes kaugelt. Palju edu, jaksu, õnne ja häid sõprusest, ilma sõpradeta, ei vii väid lellu suuri asju. Aitäh teile! Lisaks tänan veel organisatsioone, kes on olnud abiks. Ma nimetan nad praegu ära ja tänukirjad on nende jaoks ka olemas. Viljandi omavalitsuste liit, Mulgi vallavalitsus, Mulgima arenduskoda, Fenno-Ugri asutus, Tõrva vallavalitsus, Viljandi vallavalitsus, Marianne Sokk, Baltiki idee, Mulgi pruulikoda, Pajumedalu, Mulgi väiketootjate liit, Kultuuriministeerium, Põllumajanduse ja registrite informatsiooni amet, Eesti Rahvakultuuri Keskus, Ajaleht Sakala, Popsi Köök, Mulgi Kõrts, Õrna Aaret, Ruukeli Ljudmillat, Aprasimova Nataljat, Antipovi Stanislavi, Hauki Aiki ja ansambel Ošmessi, Proses Jaaku, Kirdi Elenat, Musna Tiid, Raba Kristjanit, Eesti Rahva Muuseumit, Abja Kultuurimaja, Abja Päevakeskust, Abja Raamatupood, Uraalik Keskust. Ja nii pikk see nimekiri on. Ja ma tänan kõiki ja peame siis üheskoos täna pidu. Aitäh! Ja hakkab läbi saama siis soome-ugri kultuuri pealinna ka see vidulik osa. Selle lõpetab Mulgi segakoor. Täna me kõiki, kes vaatasid meid interneti vahetusel, teie jaoks ülekanne lõpeb selle lauluga. Need inimesed, kes on saalis, meil läheb pidu edasi. Pärast seda algab Mulgi Kultuuri Instituudi 25. aastapäeva tähistamine. Aga praegu Mulgi segakoor. Taheti sõna võtta. Ave, palun tule siia. Tahan sulle öelda Mulgimaa arenduskoja poolt suur aitäh selle suurepärase koostöö eest ja suur aitäh, et sa meid sellele teele kaasa kutsusid. Aitäh! Aitäh.
Nii, siis ma kutsun siia Marko Reimani, kes on meid hästi palju tehniliselt terve selle aasta jooksul aidanud. Marko. Nii, siis kutsun siia Taavid Meedia Taavi, kes on kogu aeg käinud pildistamas ja teeb väga-väga häid pilte. Nii, Taavi on ilmselt kusagil kaameraga ringi liikumas, eks ma püüan ta pärast kinni. Ja viimasena tahan kutsuda veel siia Kaia Killi Baltic ID eest. Aitäh, Kaia! Ja Taavi, tule siia. Na de la cura.